Ok akandi mutayi wangye omuri mureebe wa Rubirizi News Center webare kuba nogyenda omu maisho n'okuba notuforowinga otakayebwa kuba nosubscribinga okalikinga okasharinga akandi tukareebeka ngu tubaasa kuba nitugyenda kurungi omu maisho n'okukwisaho amakuru mingi munonga orunaku rw'erizooba nareeta amakuru g'enaku bwanyima y'omukazi ah, kufuna obuzibu aha bwongo kandi eki yaaba atakumanya omu magara ge ngu nikibaasa kwija kumuhikaho Omukazi ou ngambaho nibamweta Nuria Kibetenga kandi ogwo omukazi n'owa Ndekye ogw'okutuura Ndekye omu tawuni aha rubaju rwa petrol station ya Elephant ninga shi ei bakweta eya eya Miidu ah, Kawunya kandi aho mazima embeera nkuru neegyeza kuba neetambura basyoya. Ew'omusawo Dokita Kiryabwire. Ntuukayo ne mbimuwa n'angamba ono omulwadde bw'aba waakumulongoosa wano mu Uganda bajja kwetaaga obukadde 12,602 ne tutuula. Kati tuli awo tetulina kya kukola mu butuufu kuba ssente tewali. Lwe twakomyewo wano eno ne tudda mu ddwaaliro egundi e, e Mbarara abasawo ne batugamba tulina omutwala India ne babamulongoosereza nga beetaaga obukadde kinaana beetaaga obukadde kinaana ezitaliwo buliwo tetulina ssente tutambudde tugezezzaako Kati twestaaga bazira kisa buli atulaba ku TV buli amanyi nti ebizibu bigwawo munsi buli yali atuukidwako ku kizibu tusaba mutuyambe. Tusaba mutuyambe mutukwatireko. Owabaire omutwe kumara obwire buraingwa tutakumanya eki arwaire, tukaguma nituraguza tutakumanya eki arwaire, ku twabaire turi aho twaza Lugazi Health Centre 4 baatuha referral y'okuza Mbarara. Ku tuhikire Mbarara baamuta omu CT scan Baatugira ngu barwaire ekizimba ky'aha bwongo. Kwonka itwe nk'abantu tibatakubaasa. Twagaruka omu kyaro twashoberwa, baguma nibatuhaho emibazi kwonka etakuyamba. MP wa Bunyaruguru Nkesande Grace, John John Twesige Ntamuhiira, Kadeti nawe nyokorome owaitu, abantu baingi, Mama Fiina. Bakizire kuyamba abantu baingi, naitwe nituba nitubireeba twine obusaasi. Omu mazima naitwe batuyambe obundi sister wangye nanye akagira obusingye nikyo kirikutusaasa nituzaarwa nawe nikyo tukusaba abantu ba Uganda abakutureeba abakutumanya banywani baitu abanyabuzaare abaine rukundo abarwaire nitusaba obuyambi sister waitu obundi akaaza India bamukwataho nawe agire obusingye.